Pukul 05.20 WIB, ya, hari Senin 22 Januari 2024. Ya, saya berada di Kaliurang, Sleman, Yogyakarta. Hujan deras disertai angin, ya, dan merapinya juga tidak terlihat. Yang terlihat hanya Bukit Pelawangan dan Turgo. Ya, angin bergerak lumayan cepat ini ya, ke arah tenggara. Ya, seperti ini suasana di lereng selatan Merapi. Untuk Merapinya hingga saat ini masih siaga. Ya, hujan deras masih mengguyur kawasan sisi selatan. Ya, sudah 4 hari ini tidak terlihat Merapinya. Cuaca ekstrim terkait dengan siklon tropis anggrek ya, yang mengakibatkan curah hujan tinggi disertai dengan angin, ya, angin kencang. Ya, Bukit Turgo. Ya, pergerakan angin lumayan kencang ya, bisa kita lihat ini ya. Awan terus bergerak ke arah tenggara. Masih hujan gerimis saat ini. Tadi sempat deras sekali. Ya, saya berada di lantai 3 Menara Pandang Merapi Kaliurang, Sleman, Yogyakarta. Pukul 05.28 WIB, saya masih di objek wisata Kaliurang, Sleman, Yogyakarta. Ya, baru saja reda saudaraku. Tadi sempat hujan disertai angin kencang. Awan terus bergerak ke arah tenggara. Mudah-mudahan hari ini terlihat ya Merapinya, karena sudah 4 hari berselimut awan tebal ya, dan hujan terus menerus mengguyur kawasan lereng selatan Merapi terkait dengan siklon tropis anggrek yang melanda daerah istimewa Yogyakarta ya, kena dampaknya. Ini suasana di kawasan objek wisata Kaliurang, Sleman, Yogyakarta. Bukit Turgo sudah mulai kelihatan, namun puncak masih berselimut awan. Ya, pukul 05.41 WIB ya, seperti ini ya kondisi lereng selatan Merapi. Ya, kembali berselimut awan ya, puncak Turgo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dingin sekali, habis diguyur hujan ya. Saya berada di lantai 3 ya, Menara Pandang Merapi Kaliurang, Sleman, Yogyakarta. Seperti ini cuaca di sisi selatan ya, yang terlihat hanya Bukit Turgo dan Pelawangan ya. Ya, sesekali masih terdengar suara gemeluduk ya, kemungkinan adalah aktivitas Merapi berupa guguran. Namun secara visual tidak bisa saya lihat dari lokasi saya memantau. Ya, hari Senin 22 Januari 2024 ya. Status masih siaga hingga hari ini. Jadi terus ada ini ya, pergerakan anginnya lumayan kencang ya, ke arah tenggara. Ya, terlihat ada pelangi ya di sisi barat. Nah, ini pelangi. Pelangi, pelangi.
Alangkah indahnya kembali hujan. Ya, kembali diguyur hujan ini lereng selatan Merapi. Pelanginya masih terlihat indah sekali ya. Pelangi-pelangi di matamu. Ya, hujan mengguyur kembali. Kembali hujan, turun hujan ya. Ya, masih hujan, hujan gerimis dan pelanginya sudah tidak tampak lagi ya.